frer ek ser Seselwa. Ozordi, dan sa senkyenm konversasyon avek zot, mon ti a kontan tous lo de topik. Premyerman, mon ti a kontan koz lo eleksyon prezidansyel. An Zilyet 2017, mon ti al debout obor lorloz pour mwan trankilman manifeste pour dir nou dan Lalyans Seselwa, nou ti a kontan annan eleksyon prezidansyel pli boner posib. Mon'n propoze ki nou annan eleksyon sa lannen 2018. Pli boner sa lannen, mon'n kontinyen demande ki nou annan eleksyon. Mon pou kontinyen demande ki nou annan eleksyon, akoz nou, dan Lalyans Seselwa, nou krwar ki nou devret annan en prezidan ki ganny elekte. Parey mon'n dir avan, mwan, mon pa krwar ki, mon pa pe demande ki nou annan en eleksyon lezislatif toudswit. Lezislatif, bann MNA in ganny elekte zot pour zot 5 an. Alor mon konfortab ek sa. Me prezidan ek son vis prezidan pa'n ganny elekte. Se pour sa rezon ki mon met lanfaz lo eleksyon prezidansyel pli boner posib. Mon krwar ki i kler ki pozisyon Parti Lepep, zot pa anvi sa. Msye Faure konman prezidan, in dir a plizyer repriz i pou fini son manda e i le fini son manda. Savedir ki pozisyon Parti Lepep, se ki zot, zot le fer eleksyon pli tar posib, savedir pa avan 2020. Sa i en pozisyon ki zot, zot in pran, e nou respekte sa. I pa pozisyon ki nou, nou dakor avek, me nou respekte sa. An se ki konsern LDS, i paret ki LDS, par serten komanter, remark ki'n pase dan Lasanble, zot, zot santi ki i devret annan eleksyon prezidansyel zot osi, boner. Me selman, nou pa ankor war okenn aksyon konkret pour fer ki sa i arive, oubyen ki Parti Lepep i al dan sa direksyon. E nou respekte sa osi. Ser ek frer Seselwa, i annan bokou dimoun ki dir ek mwan konman party leader, annou proteste. Mwan, mon krwar ki nou bezwen fer tre atansyon sa kestyon protestasyon oubyen lamars. Mon napa problenm avek en protestasyon kalm, trankil, kot nou debout, nou ek nou board, nou fer nou lavwa tande. Me mwan, konman en lider politik, mon pa krwar ki nou devret fer okenn lamars a sa pwen, akoz mon krwar i annan tro bokou lakoler, i annan tro bokou lamertim parmi popilasyon ozordi pour nou riske annan vyolans. Mon pa krwar dan vyolans, mon krwar dan laverite, e si i annan okenn aksyon ki riske anmenn vyolans, mon pa pou siporte. E se pour sa rezon ki mon ti a kontan fer kler ozordi ek tou dimoun, akoz mon pa pe siport sa lide annan en lamars oubyen protestasyon dan lavil kont tou sa bann keksoz ki pe pase dan nou pei. Dezyenm parti oubyen dezyenm topik ki mon le koz lo la ozordi, se ankor en topik ki tou dimoun i konnen, parey Angle i dir, i dear to my heart, se koripsyon. Ou konnen, i annan ki dir koumsa, mon koz zis lo koripsyon, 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 mon konplent e mon pa pe propoz okenn aksyon. Ozordi, mon pe propoz keksoz konkret ki mon ti a kontan i vin en challenge pour egzekitif e osi lezislatif. Mwan, konman lider Lalyans Seselwa, mon napa okenn problenm avek tou sa bann keksoz ki pe pase ozordi, ki pe ganny dekouver e met a laporte Seselwa, met a konesans Seselwa, tou sa bann pouriti ki dan lepase in pase. Mon pa pe siport Msye Valabhji, me anmenmtan, mon krwar nou pa kapab zis regard lepase, nou bezwen mazin lavenir, parski antretan, kabri pe manz salad, parey nou Kreol nou kontan dir. Alor, I byen ki nou pe fer sorti bann malpratik, bann pratik koronpi ki pa'n byen pase oubyen ki pa'n ganny dekouver dan lepase. Me mon krwar la nou bezwen gard devan nou. Nou bezwen gard forward, be more forward looking. E la mon le koz lo bann dimoun ki'n evade tax, ki pa'n pey tax. Frer ek ser Seselwa, sa i en form koripsyon pli pir ki'n afekte nou, dan lesans ki nou bidze ti'n kapab fer plis e nou lekonomi ti kapab fer pli byen si nou ti'n kapab kolekte reveni atraver tax ki Legzekitiv ti kapab servi pour devlopman sa pei, pour rekonpans bann travayer ki pe travay dir dan servis piblik. Les mwan pran en legzanp konkret. Dokter Peter Larose, letan i ti Minis pour Finans, i ti vin dan Lasanble. E mwan, mon ti Speaker sa letan, mon ti ekout li byen. I ti fer en lanons ki ti deranz bokou dimoun, ki ti menm telefonn mwan. I ti dir avek nou Seselwa ki i annan 1.7 bilyon roupi ki nou'n perdi atraver tax ki pa'n ganny peye par Seselwa ek non-Seselwa. Mwan ozordi mon pe demande, in difisil. Mon sir in difisil pour Dokter Larose vin about anmenn bokou sa bann dimoun devan lazistis, akoz i en prosesis ki pa fasil, i konplike e i pran letan. Me lefe ki Dokter Larose in dir nou ki i annan 1.7 bilyon roupi dan reveni ki pa'n ganny kolekte, i bezwen annan fe ek bann sif, facts and figures, parey nou dir an Angle, oubyen sapit ek verse. I bezwen annan bann lenformasyon ki Minister Finans i annan dan zot posesyon, ki dir lekel sa bann dimoun ki pa'n pey tax ki ariv sa gran sonm. Ozordi mon challenge pour Prezidan Faure ek Legzekitif, e pour tou bann dimoun ki dan Lasanble ki form parti lezislatif, se sa. Nonm nou sa premye 5 ou 10 biznesmenn, oubyen endividye, oubyen lazans, ki plis pa pey tax. Savedir the biggest tax evaders ki'n annan sa bann dernyen lannen. Name and shame them. Fer nou konnen lekel zot. Petet mon ava al pli lwen, propoz keksoz avek Egzekitif ek Lezislatif. Pran de oubyen trwa. Pa pran 200. Pran de oubyen trwa, anmenn zot devan lazistis. Fer en forensic auditor oubyen en forensic accountant travay lo zis zot e anmenn zot devan Anti-Koripsyon Komisyon oubyen komisyon ki responsab pour anti-koripsyon. Anmenn zot. Ler nou'n fini, ou donn en letan, en dele 3 mwa, pour tou sa bann lezot dimoun ki pa ankor pey zot tax, ki dwa Seselwa larzan, ki dwa nou larzan, pour zot make good sa lofans ki zot in fer. Apre sa, si dan 3 mwa zot pa vin ankor pour vin devan pour pey zot tax, ou pran ankor de ou trwa, ou a vin about, grill zot ankor. Fer zot ganny investigated par en forensic auditor ek en forensic accountant, e anmenn zot devan lazistis. Travay avek Anti-Corruption Commission, avek Biro Prokirer Zeneral, AG's Office, e anmenn zot dan lazistis, devan lazistis. Si nou kontinyen koumsa, nou pou ariv en moman kot premyerman, nou a kolekte reveni pour met dan kof sa nasyon ki apel Seselwa, pour nou vin about avanse ek nou lekonomi. E dezyenmman, i a fermeman montre tou bann biznes dimoun ozordi ki sa gouvernman pa vin zwe. E ki si ou evade tax, ou pa peye, ou a bezwen suffer the consequences, parey Angle i dir. Ou a bezwen make good sa ki ou'n fer mal avek nasyon Seselwa. Les mwan poz en dernyen kestyon. Akoz sa pti biznesmenn li, Sa pti Seselwa ki annan en pti lotel, oubyen en mwayen lotel, akoz li bezwen pey son 15, son 30% taks? Sa dimoun ki annan son car hire, i bezwen pey son taks. Me sa bann gro, gro antrepriz, e mon krwar mwan, mon krwar senserman, ki dan tou sa bann dimoun ki pa pe peye, parmi sa 1.7 bilyon roupi ki nou pa'n kolekte, mon senserman, senserman krwar, lamazorite se bann gro antrepriz. Akoz nou pe protez zot? Akoz nou per pour anmenn zot devan lazistis? Parey mon dir, nou pa pou kapab fer tou sa netwayaz dan en mwa, ni dan 6 mwa. Me nou kapab montre lavolonte pour dir avek tou dimoun dan Sesel ki a lavenir nou pa pou toler okenn dimoun ki vol larzan Seselwa an pa peyan zot taks. Parski sa i en form vol sa. Ou pe depriv en nasyon sa reveni ki ti pou fer son pei ek son lekonomi marse. Alor, mwan, mon ti a kontan espere ki avan en mwa, Legzekitif avek Lezislatif in pronons zot lo sa size ki mon apel tax evasion. Akoz sa i en fason klerman kot nou, nou pa pe toler sa bann dimoun ki pe vol nou. Nou dan Lalyans Seselwa, nou pou pran en lapros, en filozofi tre ferm ler nou, nou vin dan gouvernman. Akoz sa bann kalite magouy, nou pa pou tolere. Mersi e bonn zournen.